Kemuni saka na Kalou na Tamai keimami vakayalo. Tamai Jisu Karisito na neimami Turaga, neimami iVakabula. Keimami sere masu tiko vei kemuni ena siga levu edaidai. Keimami sa kidavaka saka tiko na Yalomuni na Yalo Tabu, na kaukauwa vakalou, me curuma vakasinaita na loma ni nomuni vale ena siga levu edaidai. Keimami suka, keimami rawata na nomuni vakacegu. Ni vakarautaka na veiyalo yadua na Kalou ena siga levu nikua, ni keimami vakanamata vei kemuni. Icolacola duidui keimami dui colata mai na siga levu edaidai, keimami sa kauta ga mai vei kemuni, Turaga Jisu, me keimami suka ena siga levu edaidai, keimami rawata na nomuni vakacegu. Ni vosota na neimami bula malumalumu, ni keimami tamata ga. Ni vakadeitaka na neimami bula, ni vakabauti kemuni. Keimami cuva masu, sega tale ni dua na yaca keimami masuta. Na yaca i Jisu ga na neimami isoro donu, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni Jisu. Noda domo ni kacikaci ena siga levu edaidai, ena Maciu na kena wase 28, tikina e 19 ki na tikina e 20. Ka toka na kena rogo. Koya mo dou qai lako ka vakalotutaki ira na lewe ni veivanua kece ga, ka papitaisotaki ira ena yaca ni Tamamudou kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Vakavulici ira me ra vakabauta na ka kece ka'u a vosa kina vei kemudou, ka mo dou kila, au sa tiko vata kei kemudou ena veisiga kece ga, ka yacova na ivakataotioti kei vuravura. Emeni. Ena rarama ni domo ni kacikaci ena vosa ni Kalou ena siga levu edaidai, au sa veikidavaki tiko ena yaca ni Kalou ko Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Da kidavaka tiko na Kalou na Yalo Tabu. Ka nona vosa, ke le rua se le tolu e dabe cavuta na yacana, tukuna o koya, au na tiko ena kemudou maliwa. Sa kidavaki keda tiko ena siga levu vinaka nikua, nuitaka ni na vukei keda tiko na Kalou na iotioti ni siga ena loma ni vula o Okosita. Macawa bibi eda lako curuma tiko, da vakavinavinaka ni vakarautaka tiko na Kalou na draki eda dui lako curuma, na draki duidui, na veiulunivanua eda cabeta, na veiqakilo eda sirova, loma ni buca eda lako curuma mai, na loma ni vula sa oti, vula eda lako curuma tiko mai. Da raica kina ni sega vakadua ni lekaleka na liga ni Kalou me maroroya tiko na noda bula. Taqomaki keda tiko na noda ilakolako. Yacova mai na siga edaidai meda mai vakavinavinakataka tiko na Kalou. Rau mai tu ena siga levu nikua na itokani. Rau na, au na veiliutaki tiko ga. Na qai soli vunau tiko na noda tuirara. Kevaka ga e qai vo na gauna, au na qai vakaitavi tiko vei keda ena siga levu vinaka nikua. Sa tomani sara tiko na noda veiqaravi. Meda raica vata na imatai ni sere, na ika293 ni sere. 293. Ke sa kune na sere, sa sureti keda meda tu cake, meda lagasere vakabulabula vua na noda Kalou ena siga levu edaidai. Nona sere. Koya ga na siga sa da nanumi tu ni bula tale kina na Karisito Jisu. na sere. Na veimataqali sa lotu edaidai, na sipi era yali sa vakasaqarai, ko ira sa vesuki na yalo sa mutu mai vakalalataki Karisito. Vinaka vakalevu na sere. Kerea meda sa qarava mada na Kalou ena masu. Sa masu mada. Ki lomalagi na itikotiko tabu vakalou kei na Lami, na Tamai keimami vakalomalagi. Sei kemuni na ivakatekivu, na ivakataotioti. Sei kemuni na neimami uluvatu, na neimami drodro ena gauna ni cava. Sei kemuni na mata ni wai tovure ena vanua dravuisiga. Sei kemuni na yaloi ni vatu levu ena vanua ni veivakaocataki. Keimami cabe mai ena siga levu edaidai me keimami mai vakacaucautaki kemuni, me keimami vakavinavinakataka na nomuni loloma levu na Kalou ki na neimami bula. Sei kemuni na Karisito, na Luve ni Kalou bula. Vinaka vakalevu Turaga na siga levu edaidai. Keimami cabe mai vakaivavakoso lotu ena loma ni valenilotu oqo e Montgomery, me dua vata ga na neimami mai vakavinavinakataki kemuni ena duidui ni draki keimami lako curuma, loma ni vula keimami lako curuma tiko na Kalou. Otioti ni siga ena loma ni vula o Okosita na Kalou, keimami raica, keimami sarava na vinaka ni nomuni sa dau tiko vata kei keimami. Keimami vakavinavinakataka na Kalou, loma ni veivuvale keimami dui lewena, loma ni tikotiko keimami tiko kina na Kalou. Keimami vakavinavinakataka na kakana keimami kania, na wai keimami gunuva. Oqo na isolisoli talei ko ni solia tu vei keimami vakatautauvata na Kalou, me keimami na dau tiko, keimami bula voli ena vuravura ko ni biuti keimami kina na Kalou. Ia me keimami vakarokorokotaki kemuni tiko ga ena veisiga kece sara. Vinaka vakalevu na siga levu edaidai. Keimami sa nanuma vakalevu na bula ni nomuni lotu, loma ni valenilotu e Montgomery, nodra bula na qase, na ivakatawa, kei na maroroi tu na qele ni sipi na Kalou. Ni qai vakalougatataka tiko na nodra bula, ni maroroi na nodra bula ena veisiga na Kalou. Soli saka tiko na vakatulewa vinaka, vakatulewa dodonu sa mai vei kemuni, na vuku yalomatua, me rawa ni maroroi tiko na qele ni sipi na Kalou ena ilakolako keimami lako tiko kina na Kalou. Ni sa balavu tiko mai na ilakolako na Kalou, ni vukei keimami me keimami sa raici kemuni tiko ga. Sa masulaka na nodra bula na gone turaga na tuirara, nona ivukevuke, na vukevuke ni qase. Vinaka vakalevu na kena tokoni tu na cakacaka ni lomamuni ena loma ni valenilotu e Montgomery, ni qai vakalougatataka tiko na nodratou bula. Vinaka vakalevu na itavi levu era sa veiqaravi voli mai kina, loma ni vica na gauna sa oti, e yacova mai na siga edaidai, keimami sa dulaka na nodratou bula vei kemuni, me sa maroroi karoni mai na qeteqete ni ligamuni. Sega ni guilecava na nodra bula na gone turaga na dauniyau, kena maroroi tu na iyau ni nomuni lotu. Ni qai vakalougatataka tiko na nodra bula, ni maroroi ira. Soli tiko na vuku yalomatua, maroroi tiko na bula, vakaukauwataki tiko na Kalou. Kauta yani na tauvimate me soli na yago bulabula vinaka na Kalou. Qaravi tiko vakavinaka na itavi, maroroi tiko na iyau ni nomuni lotu, mo ni vakarokorokotaki ga kina na Kalou. Sa masulaka na ivavakoso lotu e Montgomery ena siga levu edaidai. Nodra bula na tama, na tina, na cauravou, na goneyalewa, nodratou bula qase ni veikoro, tuirara ni veikoro, na ivavakoso lotu. Sa dulaka yani vei kemuni ena siga levu edaidai. Turaga, me itutu ni yavamuni na itikotiko ni lotu oqo na Kalou. Ni maroroya, ni wanonova, ubia na nomuni dra, me rawa ni maroroi tiko na bula, vakaukauwataki, qaravi tiko na itavi keimami sa vakabauta ni keimami sa vakanamata tiko vei kemuni. Sega ni guilecava na nodra bula na nomuni isolisoli. Sa tekivu me vakacagau saka tiko na vuli. Keimami sa masulaka na nodra bula. Draki ni bula dredre era lako curuma, levu na veitemaki, levu na veika dredre era sotaka i koronivuli na Kalou, ni vakadeitaka na nodra bula na Kalou. Ni ko ni sega ni yali, ko ni sa dau tiko ga vata kei ira. Sa i koya ga na vu ni vuku, na rerevaki kemuni na Kalou. Me rerevaki kemuni, me ra vakanamata tiko vei kemuni ena veigauna. Na draki duidui keimami lako curuma na Kalou, me ra sa vakanamata tiko ga vei kemuni, era na sotava kina na nomuni veivakalougatataki kei na nomuni veivakaukauwataki. Turaga, sa masulaka tale ga na nodra bula so era davo voli tu ena idavodavo ni tauvimate, loma ni veivuvale, ena valenibula na Kalou, ena veivanua era dui tu kina, keimami sa duavata ena siga levu edaidai. Turaga, ni qai ia na veisiko ena siga levu edaidai. Me dodo saka tiko na ligamuni, me ia saka tiko na veivakabulai, ni conaka na nodra idavodavo me ra duri, ra qarava na nodra itavi, ra vakadinadinataka ni ko ni sa bula, ko ni sa tiko ga vata kei keimami. Masulaka vei kemuni na bula ni lotu, nomuni lotu mai Viti na Kalou, ni vakavinavinaka ni sa qaravi oti na bose ko Viti. Keimami sa masulaka na kena tutaki saka tiko na cakacaka ni nomuni lotu ena veivanua era talai yani kina na italatala qase, na italatala, veitalatala ni veitabacakacaka, na veitalatala ni veikoronivuli na Kalou. Sa masulaka vei kemuni ni maroroi Viti, Viti me nomuni na Kalou, ni ubia na nomuni dra, me ra ni sotavi tiko kina na nomuni veivakalougatataki ena veisiga sa tu e matai keimami. Vinaka vakalevu na siga levu vinaka nikua. Turaga, ni qai vakarautaka na neimami bula. Tuvatuva ni sokalou keimami na qarava. Nomuni vosa, ko ni na vosa kina vei keimami. Ni qai vakarautaka na nomuni tamata me gusu laulau, kei na vakadewataki na lomamuni, me levu na yalo me ra lesu, me ra lesu tiko ga yani vei kemuni. Oqori neimami masu, keimami cabora vei kemuni, kerei kemuni ni qai vosota neimami bula malumalumu. Ni qai bokoca na neimami ivalavala ca, ni vakasavasavataki keimami ena nomuni dra. Keimami sa qai cuva masu, sega tale ni dua na yaca keimami masuta, na yaca i Jisu ga na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni Jisu. Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni. Me yaco mai na nomuni matanitu. Ni bokoca mada na neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra era sa ivalavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na lagilagi, sega ni mudu. Emeni. Me lako na sere tacake, ni da dabe tiko ga i ra. Na sa vakalevu na sere, au na sa qo me wiliki na noda lesoni. Ni oti saka na wiliki ni lesoni, qai soli tiko na gauna ni tuirara. Na noda lesoni nikua sa kune mai na Veiyalayalati Makawa. Rua tiko na noda lesoni na siga nikua. Matai ni lesoni, ka 76 ni Same, tekivutaki mai na dauwilivola mai na matai ni tikina ki na ikaono ni tikina. Karua ni lesoni sa kune mai na Jeremaia wase 2, tikina e 4 ki na tikina e 13. Ka 76 ni Same, mai na matai ni tikina ki na ikaono ni tikina. Kevaka sa kune, sa noqu itavi mo vakarogotaka yani. Sa kilai e Juta na Kalou, sa levu na yacana mai Isireli. Ia sa tu mai Selemi na nona vale, kei na nona itikotiko mai Saioni. Sa musuka mai kina ko koya na gasau ni dakai, na isasabai, kei na iseleiwau, kei na ivalu. Oi kemuni ko ni sa rogo, ka ko ni sa levu vakaidina, mai na veiulunivanua ni dauivalavala vakaukauwa. Sa kau tani na nodra itoki ni valu na qaqa era sa moce lutu, ka sa sega vei ira na kaukauwa era sa kunea na ligadra. Ni kemuni a vunauca na Kalou i Jekope, sa moce lutu sara ko ira ena qiqi ni valu, kei ira sa vodo ose. Karua na noda lesoni, Jeremaia wase 2, tikina e 4 kei na tikina e 13. Kevaka sa kune, sa noqu itavi mo vakarogotaka yani. Dou rogoca na vosa i Jiova, na mataqali i Jekope, kei na vuvale kece ga ni mataqali i Isireli. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, a caka cala cava era sa kunea vei iko ko ira na tamamudou, me ra lako vakayawa tani kina vei au, ka muria na ka wale, ka ra sega ni kila na ka yaga, ka ra sega tale ga ni kaya, evei ko Jiova ka kauti keda cake mai na vanua ko Ijipita, ka tuberi keda e loma ni veikau, ena vanua liwa lala ka sukusukura, na vanua ni dausiga kei na yaloyalo ni mate, na vanua sa sega e dua e lakova, ka sega na tamata e tiko kina. Ia kau a kauti kemudou ki na vanua sautu, mo dou kania na vuana kei na kena ka vinaka. Ia ni dou sa curu kina, dou sa vakadukadukalitaka na noqu vanua. Ia na noqu ivotavota dou sa vakasisilataka. Era sa sega ni kaya na bete, evei ko Jiova? Ko ira tale ga na vunivunau era sega ni kilai au. Ko ira na ivakatawa era sa vuki tani vei au. Ko ira tale ga na parofita era sa daucavuti Peali, ka muria na ka e sega ni yaga. O koya oqo kau na ia tiko kina na veilewai vei kemudou, sa kaya ko Jiova, io, kei ira tale ga na luvedra na luvemudou, kau na ia na veilewai. Ia dou lako mada yani ki na veiyanuyanu ko Kitimi, ka raica, ka talatala ki Kitari, ka vakananuma matua, ka kila se dua na ka vakaoqo. Sa dua li na matanitu vakaisosomitaka na kena kalou ena ka se sega ni kalou? Ia ko ira na tamata era sa vakaisosomitaki koya sa nodra iukuuku ena ka sa sega ni yaga. Dou kidacala na lomalagi ena ka oqo, ia dou rikotaka, dou vakaloloma mai, sa kaya ko Jiova. Tikina 13. Ni sa rua na ka ca era sa cakava ko ira na noqu tamata, era sa biuti au, na mata ni wai bula, ka ra sa taya me nodra keli ni wai, na ikeli ni wai ka ca, ka sa lu tikotiko ga. Emeni. Sa bula na Kalou, bula tale kina na nona vosa, rogo rawa vei keda siga levu nikua. Ka sa tiko na vosa ni Kalou ena Maciu, kena wase e 22, tikina e 37. Mo lomana Jiova na nomu Kalou ena lomamu taucoko, kei na yalomu taucoko, kei na nomu nanuma kece ga. Io saka. Sa tiko na ilesilesi ni vunau. Na qase i Kecisemani kei na turaga na tuirara ena siga levu na nikua. Da vakavinavinaka tiko vua na Kalou ni drau rawa ni yaco rawa mai, drau mai vakadewa tiko ni vosa ni Kalou ena siga levu na nikua. Ka levu tiko na vakavinavinaka ni drau bulabula vinaka. Kena qaravi tiko na itavi vakacakacaka. Uasivi tiko na kena rogo tiko na kaci ni Kalou. Drau duri rawa tiko kina ena siga levu vinaka nikua. A vavarau tu na nomuni lewe ni vavakoso. Mo na rogoca na vosa ni Kalou, se cava na veitukuni na vosa ni Kalou vei keda ena iotioti ni siga ni vula o Okosita. Eda kakavaki yani ena vula o Sepiteba, eda na vakila tiko na nona loloma levu na Kalou. Vica na vosa au mai kidavaki kemudou tiko kina ena siga levu vinaka nikua, sega ni balavu, sa vaya na kena levu. Kidavaki tiko na lewe ni vavakoso, kidavaki tiko na qase na ivakatawa, kidavaki tiko na matasere, kidavaki tiko kemudou na ragone, kidavaki tale tiko ga kemuni na sema tiko mai ena volamata. Da vakavinavinaka tiko ena siga levu vinaka nikua ni na rawa ni lako mai, yaco rawa mai na siga levu vinaka nikua, da mai rogoca na vosa ni Kalou. Eda vakila tiko ni sega tale ni dua na vanua eda na vakararavi tiko kina na noda bula vua na Kalou duadua ga. Eda na rogoca na vosa ni Kalou, eda na gole suka yani ena siga levu vinaka nikua, eda na vakila tiko na nona loloma levu na Kalou. Vica na vosa lekaleka au mai veikidavaki tiko kina. Sa vaya na kena levu. Tukutuku ni noda bula, loma ni macawa, ena macawa lako mai. Noda na qarava tiko ga na noda matasiga ena veibogi ni Vukelulu. Kerei kemudou na qase ni veimatasiga, mo dou qai nanuma tiko na ivavakoso, nanuma tiko na noda bula vakayalo, nanuma tiko na nodra vuli na gone, na vola tara ni cakacaka. Lotu masumasu ena macawa lako mai, ena qarava tiko na radini qase veivuke, Loata Manuapai. Veisiko, na wasewase naba 5, qase Kecisemani, turaga na tuirara, kei Ema Vakaloloma. Sunday school ena qaravi tiko na kena gauna, mataveitokani ena bogi ni Moniti. Ena macawa lako mai eda na qarava tiko na noda lotu vula vou, ena vakaitavi tiko vei keda na noda talatala qase. Veileti tiko kina matasiga Senai. Vuli sere, ena qaravi tiko na kena gauna. Na oti tale ga na noda lotu vula vou, eda na qarava tiko ga na noda soli vakavuvale. Nuitaki ni da na matata tiko vei keda ena tikina ya. Bose vakarau ni komiti ni lotu ena veimama ni 10 ena macawa Siga Tabu mai oqo. Levu ni soli eda solia rawa ena macawa sa oti e 2,572 na dola. 2,572 na dola. Rua ga na itukutuku e yaga me vakaraitaki yani vei keda ni na suka tiko na lotu ena siga levu nikua, da na qarava tiko na noda curu siga. Ena oti na curu siga na qai dua tiko na vosa vakatawa vei keda ena siga ni suka na lotu ena yakavi nikua. Dua tale ga na itukutuku mai vei iratou na soqosoqo ni marama. Kemudou na komiti ni soqosoqo ni marama, ena suka na veimama ni 4 ena yakavi nikua, dou na qaravi tiko na nomudou bose, ena lai qaravi tiko na library. Ni sa tiko na lesilesi ni vunau, tiko na qase ni vakatawa, tiko na vavakoso. Au tu cake meu kacivaka vakalekaleka na ituvatuva ni noda sokalou ena macawa lako mai, sega ni balavu, sa vaya na kena levu. Na qarava na Kalou na masu. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena siga levu nikua na nomuni veivakarautaki. Keimami raica tiko na nomuni loloma kei na neimami bula. Ni keimami vakila tiko ni dua na vanua keimami na raica tiko kina na neimami bula vei kemuni duadua ga na Kalou. Vei ira era sa kacivaki me ra tutaka na nomuni vosa na Kalou, tutaka na nomuni itavi ni bauta na nodra bula, vakalougatataki ira. Sa nomuni tiko na veigauna kece, Jisu na iVakabula. Amen. Kena gauna oqo me na qaravi kina na soli. Vinaka vakalevu, na sere. Mualevu, na sureti. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, na sere. Da masu. Me ni tu tale matamuni na neimami Kalou. E bula tiko vei kemuni. Ni solisoli, na nomu liga kina. Na vavakoso. Ra muri kemuni voli. Na yalo dina. Keimami sa dua ga vei kemuni. Qai vosa vakalougatataki keimami. Ira era solia keimami, keimami sega ni solia e dua na ka. Jisu na isoro, neimami iVakabula dina taucoko. Emeni. Na bera ga ni laga na noda sere ni vakavinavinaka, veidolea wale ga na vosa ni veikidavaki. Tou sa tiko ena siga levu edaidai. Tu na Joni na kena wase e 15, tikina e 13, sa sega na nona loloma e dua na tamata me uasivi cake na ka oqo, me solia na nona bula ena vukudra na wekana. O yau saka. Sa tiko saka na qase na ivakatawa. Tiko saka na qase veivuke. Tiko na tuirara, na idauniyau, na ivakavakoso lotu ena loma ni valenilotu e Montgomery. Mai tu saka ena siga levu edaidai. Gusu keirau na itokani. Mo mai dolea na vosa ni veikidavaki. Keirau vakavinavinaka. Da tiko vata voli ga ena loma ni valenilotu e Montgomery, da tiko ga i Santa Rosa. Me rawa ni me keirau mai kidavaki ena siga levu vinaka nikua. Sa ka levu na vakavinavinaka. Da vakabauta ni sa kidavaki tiko o koya na itaukei ni vosa. Koya sa tiko vata kei keda, vakarautaka tiko na noda bula, na veidraki duidui eda lako curuma. Da vakavinavinaka ni rawa ni da kidavaka tiko na Kalou na Yalo Tabu ena siga levu edaidai. Ke dua na ka lailai e vakarautaki me da mai vaqataki kina na iotioti ni siga ni vula o Okosita eda sa lako curuma. Sa vakanuinui na vukei keda tiko na vosa ni Kalou me noda ikaukau tiko yani ena vula vou eda sa vakarau me da vakavaca yani. Rawa ni da vakatakatai kina, da vakaukauwataki kina, bera da lako curuma yani e dua na vula vou sa tu e matada. Ke dua na ka lailai ena rawa vei keda, da vakani, da vagunuvi kina ena siga levu edaidai, da qai masulaka vua na Kalou me na qai veikuritaka. Me rawa ni vakaibalebaletaka vei keda na nona vosa, rawa ni da lako tiko ena nona veivakarautaki na Kalou. Vica na malanivosa mai dolei tiki na vosa. Keirau sa kidavaki na macawa sa oti. Ena sa kacivaki na macawa sa oti me keirau mai vakaitavi na veitokani ena siga levu edaidai. Au sa vuki vei tuirara e muri. Kila ni se qai oti ga na Deans. Rairai macawa mai oqo sa lotu ni vakavinavinaka ena vuku ni kena rawati na Deans. Ia da vakavinavinaka. Se lotu ni vakavinavinaka ni Deans, se da lotu ga ni vakavinavinaka. Dua na ka me da mai vakavinavinakataka na bula levu e vakarautaka tu na Kalou oqo vei keda ena veigauna. Mai veikidavaki, mai dolea tiko ga na vosa ni veikidavaki vakalekaleka na siga levu edaidai. Sa vaka tiko ya na kena levu. Noda sere ni vakavinavinaka. Ke sa kune na sere, au sa sureti keda me da tu cake, me da lagasere vakabulabula vua na noda Kalou ena siga levu edaidai. Na sa vakalevu na sere. Na sa vakalevu na sere, sa dua noda masu. Keimami duri saka tale tu e matamuni, neimami Kalou. Vakarau me keimami rogoca na cava o ni via kaya vei keimami. Keimami sa sureti kemuni tiko na Kalou na Yalo Tabu, ni vosa vei keimami ena siga levu vinaka sa nikua. Keimami masu, dua bulu ga na yaca, yaca i Jisu ga, neimami Turaga, yaca me neimami iVakabula dina duadua ga. Au na vunau tiko ga mai na imatai ni lesoni au wiliki tiko vei keda ena siga levu vinaka sa nikua. E vaka da vakamuria tiko mai na noda ivola ni vula, au digitaka na lesoni ena siga Vukelulu. Meu na vunau tiko kina na siga levu vinaka nikua. Ka na ulutaga, sa i kemuni na vu ni noqu kaukauwa. Sa i kemuni na vu ni noqu kaukauwa. Era kaya na dau ni Vola Tabu ni ratou lewe vica ratou vola na dau ni Same, na Same. Mosese, Tevita, ko Solomoni kei Esafa. Ia na lesoni ka wili tiko vei keda na siga levu vinaka nikua, era kaya na dau didigi ni Vola Tabu ni a vola ko Esafa. Dua ka dau veiqaravi tu ga ena nona loma ni vale na tui ko Tevita, ena gauna ni nona veiqaravi vakatui ena vanua ko Isireli. Kainaki ni o koya e dau nodra iliuliu, dau qiriqiri, dau vakatagi ena nona loma ni vale na tui oqo o Tevita. E rua ga na vakasama kau nanuma meu na vakabibitaka vei keda ena siga levu vinaka sa nikua. Na imatai saka ga vakasama, e bula ka tiko vata kei keda na Kalou. E bula ka tiko vata kei keda na Kalou. Na lesoni ka wili tiko vei keda ena imatai ga ni tikina, ka tiko na daunisame, sa kilai e Juta sa levu na yacana e Isireli. Sa kilai na Kalou ena vanua ko Juta. Veika e cakava, nona veivakabulai, nona veimaroroi, nona veitaqomaki vei ira na kawatamata oqo na Jiu, na Isireli. Matata ka kilai vinaka tu ena vanua ko Juta, ka rogo levu yani na kena italanoa ena vanua ko Isireli. Au bau kalougata, au sureti meu lai vakaitavi ena Baker Hall mai Davuilevu na ikarua ni macawa ni vula ga oqo, vula ga o Okosita, vakarau tiko meu lesu mai. Lai vakaitavi na Baker Hall i Davuilevu. Au qai talanoa tiko vei ira mai na Baker mai Davuilevu. E oso na loma ni vale lotu na Baker Hall. Na nodra via rogoca niu talanoataka tiko, niu kaya tiko, au lako yani Merika, au lewe ni lotu tiko na dua na vale lotu i Montgomery. Kau kaya tiko vei ira na noqu taleitaka tiko dua na vale lotu. Kau susugi, kau tuberi tiko kina na noqu bula meu veikilai kei na Gone Turaga ko Jisu. Kau kaya tiko, io, sa via oti qo e vica na yabaki ka vaka toka e dua na waqa keimami soko tiko kina mai Montgomery. Ka vaka tiko keimami sotaka toka e so na toka vuki, so na draki ca vei ira na dau soko. Era na kila vinaka na ka au via kaya tiko. Sega ni rawarawa na neimami toso. 2019, so vei keimami, keimami lotu vata tiko ga, era biubiu. 2024, oti ga e lima na yabaki. So tale vei keimami era bali toso, ra biubiu tale. Io, era biubiu ena ka era kaya, na ka era kila, na ka era vakabauta. Au qai kaya tiko mai na Baker, au sa vakataroga tiko ga oqo e lomaqu. Ka vakalou, ka inaki ni Kalou, inaki ni vakatubu lotu, na toso oqo se sega. Au kaya tiko vei iratou mai na Baker, me yacova mai nikua, sa bera tiko ga ni saumi na noqu vakatataro. Io, da sa vakanuinui ni na sega ni tarai keda tiko so na draki ni bula ni veikilai ena veigauna tawa kilai tu e matada. Io, na lesoni ka da rogoca tiko ka veivakananumi tiko kina na daunisame, nona kaya tiko na bibi ni nona da vakila ni tiko vata kei keda na Kalou. E bula ka tiko vata kei keda na Kalou. Jone Wesele, kaya ko Jone Wesele, sa ka talei duadua, sa tiko vata kei keda na Kalou. Paula vei ira mai Filipai 3 kei na tikina e 10. Kaya ko Paula, meu kilai koya kei na kaukauwa ni nona tucake tale mai na mate. E dua veikilai, me drau veikilai kei na Kalou. It's a personal relationship. O iko vata kei na Kalou. Mo kilai koya. Mo kila na nona itovo. Mo kila na nona ivakarau. Na nona ivosavosa. Ka na qai laurai na noda bula. Noda bula ni veiwekani. Na noda bula ni veilomani. Noda veilomani vakaisoqosoqo lotu. Noda veilomani vakamatasiga. Noda duavata. Matai ni Joni, se 4 tikina e 7. Kaya na iVola Tabu, oi kemudou, dou sa lomani. Da vakavinavinaka ni sa rawa tale meda mai sema vata na matabose ni qase kei na Fiji Mission. Kau vakabauta ni oqo na irairai ni bula tiko na Kalou ka tiko vata kei keda na gone ni Viti. E yawa yani ko Viti, da mai tu ena dua na vuravura ka da vakabauta ni a kauti keda mai kina na Kalou. Ena Maciu 28, 20, kaya ko Jisu, dou kila niu na tiko vata kei kemudou ena veisiga kece ga ka yacova na ivakataotioti kei vuravura. E veivakadeitaki tiko na Kalou vei keda ena siga levu nikua. Se vakaivei na dredre eda lako curuma, se vakaivei na cagi toka vuki eda sotava, e dau isaluaki tu ni lakolako na noda tagi, na mosi, ka isaluaki tu ka sega ni makosoi ka yasi boiyawa ena noda muria voli na Turaga ena veika eda lako curuma. Daunisame e vakadeitaka, nomuni vosa au sa maroroya e vu ni yaloqu, meu kakua ni cala kina e matamuni. Nona vosa da maroroya, da vakalevutaka na noda vulica na nona vosa na Kalou. O koya ga oqo ena maroroi keda. O koya oqo ena maroroya na noda veikilai kei na Kalou. O koya oqo ena maroroya na noda vakabauta. O koya oqo ena maroroi keda mai na veivakatovolei kece ga ena basika mai. O koya oqo ena maroroya na noda tatawasewase. Na Kalou ena maroroi keda. Sa vakanuinui ni na vukei keda tiko na Kalou. Na vakasama kau wasea tiko vei keda na siga levu nikua. Dua saka tale, na Kalou dau maroroi ira era yalodina tiko ki vua. Na Kalou oqo dau maroroi ira era yalodina tiko ki vua. Na tikina e 3, Na lesoni ka wili tiko vei keda, ka na kena rorogo, sa musuka mai kina o koya na gasau ni dakai, na isasabai kei na iseleiwau. Kila na Kalou dau maroroi keda. He is our defender. He is our protector. Kemuni saka na turaga kei na marama, na Kalou oqo dau veimaroroi. Na Kalou oqo, kaya na Aisea, o koya na ivunivuni mai na cava, a ivakaruru mai na cagi. Kemuni saka na turaga kei na marama, Kalou oqo dau veimaroroi vei ira era yalodina kina. Talei tiko vei au, au sarava tiko na italanoa ni Deans na macawa sa oti. Nodratou vakarautaki na timi ni RKS. Da kila tiko kemuni na turaga kei na marama, ko Vuvu ni Tuirara, Tuirara, o qase i Kesemani, qase Veivuke, ko noda qase. O ira kece oqo ka ra siviraki mai RKS. Io, au sarava tiko na nodratou vakarautaki. Ka inaki ni ko ratou na matatimi oqo. E ratou vakatoka na dream team mai Viti. Mai na 14, 15, 16, 17, 18. Ratou sega vakadua ni lusi. E kaya e dua na ivakalesilesi, ko dua vei ira coach. Kaya ko koya, keitou, gauna ratou sa wini kina, qai kaya o koya, keitou vakayagataka tiko qo e dua formula. Mathematics plus physics plus lotu. Kila rawa ni na vakamacala kina ko ira qasenivuli, Masta Nasoni, kei noda qase na ivakatawa ni ra qasenivuli. Era rawa ni na semata na vakasama ka kaya tiko na mathematics plus physics plus lotu. Dou ragone, dou tauri mathematics mai koronivuli, dou tauri maths mai koronivuli? Lava mada ligana. Tauri, koya tauri maths mai koronivuli. Right. Qo na ka sara ga ko koya tiko. Mathematics plus physics plus lotu. Talei tiko vei au ni sega wale ga ni ratou vakarautaki vakayago, eratou vakarautaki tale ga vakayalo. Dou sarava toka na ratou sa oti nodratou qito, se bera nodratou qito. A ratou qai dau sere tu, me ratou lagasere tu, me ratou vakatusa tiko ni Kalou oqo dau veimaroroi. Kalou oqo dau veitaqomaki. Kalou oqo ena maroroi iratou ena loma ni rara, taudaku tale ga ni rara. Kemuni saka na veiwekani, o Jisu ga na maroroi keda. Siga levu vinaka nikua. Dredre vakacava na ilakolako, Jisu ga. Ciqomi koya. Tauri koya me nomu Turaga, nomu iVakabula. Mani malumalumu na ilakolako, ko Jisu e ibulubulu ni noda ivalavala ca. Vakatusai iko vua. Vakavouya bula vei Jisu. Tukuna vua vei dredre da lako curuma. Kaya na iVola Tabu na imatai ni Pita wase 5 tikina e 7. Dou biuta vua na noda lomaocaoca kece ga, ni sa dau nanumi kemudou ko koya. Kemuni saka na turaga kei na marama. Da laiva vei Jisu na noda lomaocaoca. Laiva vei Jisu. O koya ga oqo ena rawa ni na maroroi keda na ilakolako eda lako tiko kina. Ena siga levu nikua, o Jisu e kaya ena Maciu 11:28, dou lako mai vei au, ko i kemudou kece sa oca, colata na icolacola bibi, kau na vakacegui kemudou. Jisu duadua ga. Da kauta vei Jisu na noda leqa. Da tukuna vei Jisu na bibi ni colacola da kauta mai. Au sega ni kila se cava o kauta mai ena mataka nikua. E dua ga na ka au kila, ni ko Jisu sa mai mate oti ena vukumu kei na vukuqu, rawa kina vei kedaru daru na rawata na bula ena mataka nikua. Kemuni saka na turaga kei na marama, sa i Jisu ga na vu ni noda kaukauwa ena bula oqo. Emeni. Da masu. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Keimami rogoca tiko na domomuni ena mataka nikua. Ia ni qai vukei keimami. Rawa ni keimami vakadeitaki keimami vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Keimami masu ena yaca i Jisu neimami Turaga, neimami iVakabula. Na solia tale tiko na gauna oqo vua na noqu itokani. Na vakavinavinaka vakalevu na vuku ni vosa ni Kalou eda rogoca na siga levu edaidai. Na vu ni noqu kaukauwa. O Jisu na vu ni noqu kaukauwa. Ia, au via dre wale ga vakalailai me 5 wale ga na miniti. Kila ni sa balavu tiko na noda dabe. Ena vuku ni lesoni, na ikarua ni lesoni na Jeremaia, na kena wase e 2. Via vakadeitaki keda wale ga ena siga levu nikua ena ilakolako eda lako curuma. Na bula nei Jeremaia. Au tara tiko mai na noda lesoni ena lectionary reading, soli saka tiko vei keimami na dauvunau me keimami tuturi mai kina ena vuku ni noda vunau ena veisiga tabu. Au mani wilika toka mai kina na lesoni oqo na Jeremaia na kena wase e 2. Na tikina e 4 ki na tikina e 13. Na italanoa, kevaka da wilika na vola i Jeremaia mai na imatai ni wase, veve tautauvata toka ga na neirau ulutaga. Io, au via vakadeitaki keda ga ena siga levu edaidai, ni sa kaci tiko ko Jisu na ivurevure ni bula. Ia na ulutaga, na imatai ni ulutaga, o Jisu na vu ni noqu kaukauwa. Kevaka via vakabalavutaka na vosa ya, o Jisu na ivurevure ni noqu kaukauwa. Via sema vata toka ga na neirau ulutaga. Ia na bula nei Jeremaia, gauna e sa kacivi kina me sa kacivi koya na Kalou me sa lai cakava na cakacaka ni veivakalotutaki. Qai vaka via complain vakalailai na qo gauna se cauravou tu kina o Jeremaia. Sa via complain vakalailai o Jeremaia, tukuna o koya ni ko se gone, e sega vua na veika me na tukuna. Sega ni kila o koya na cava me lai tukuna. Qai tukuna vua na Kalou, lako, au na tara na gusumu, mo na lako, au na lai cakava na cakacaka ni veivakalotutaki. Tukuna na Kalou vei Jeremaia, mo lako, cavuta laivi, basuka, varusa, talaraka, ka tara, ka tea. Kena ibalebale na noda ilakolako na i Montgomery, ena noda ilakolako ena gauna oqo. Sa dua na ilakolako balavu. Da rogoca tiko na italanoa nei Tuirara. Lakolako balavu eda lako, so sa lako. So sa vuki tani. Ia na veitalai e cakava oqo na Kalou vei Jeremaia, nodra sa vuki tani na Isireli ena nodra ilakolako tiko mai. Levu era sa lai qarava na veikalou. Levu era sa cuva tale ki na veikalou matakau. Qai talai Jeremaia na Kalou. Qai tara na gusu i Jeremaia, qai tukuna, lako, lai vosa vei ira, vakadeitaka na nodra bula, mera raici au tiko ga ena ilakolako era lako tiko kina. Tukuna gauna sa raivu tu kina o Jeremaia, tukuna qai tukuna na iVola Tabu, e raivu tu o Jeremaia se bera ni lako. Sa raivu tu o Jeremaia, sa raica koya e dua na taba ni amodi kei na dua na kuro wai katakata. Sa kerekere vinaka sara tu ga, qai sa lako tu na kena cawa ki na tokalau. Tukuna gauna sa lako tu kina na cawa, sa qai saga o koya me taroga vua na Kalou a cava na ibalebale. Tukuna tiko na Jope na kena wase 37, tikina 22. Sa vaka na koula sa lako mai na mata ni tokalau, sa tu vua na lagilagi rerevaki. Ke bale vei keda na lotu, se da kaya tiko ni da sa lotu, da vakadeitaka na noda bula, na noda ilakolako, me da vakanamata tiko ga vua na Kalou. Veitalia na veiulunivanua eda lako curuma. Na dredre oqo ena dredre tiko ga mai. Au via vakadeitaki keda ena siga levu edaidai. Na dredre oqo ena dredre tiko ga mai. Me da kakua sara ni da vuki tani mai vua na Kalou oqo, me da qarava tale na veikalou matakau. Baleta na ilakolako oqo e tekivuna tiko na Kalou, ena vakacavara tale ga o koya vei keda na noda ilakolako. Au qai vakataroga tiko se cava e raica kina o Jeremaia na amodi, na taba ni amodi. E vakaraitaka tiko, e vakatakilai tiko kina ni dua na inuinui, vakilai, e vakatakilai kina ni dua na gauna vou ni veivakayadrati era sa lako curuma na Isireli. Veikauta tiko ga mai vei kedatou ena siga edaidai, dua na gauna vou ni veivakayadrati eda sa lako curuma, vakatakatai kina na noda bula ni veikilai vata kei na Gone Turaga o Jisu. Ena tikina e 4 kei na tikina e 12, 13. Dua na ka levu e qai tukuna na Kalou. Sa tarogi ira na Isireli, cava era sa vuki tani mai kina vua o ira na nodra qase. Ena ilakolako balavu era lako mai kina, maroroi ira tu mai na Kalou, vakani ira, vagunuvi ira. Sa yaco mai dua na vanua ya, e levu se ra baci complain. Cava ko tiko keda mai kina mai Ijipita, tu i kea na kakana, na wai. Sa da yaco mai na vanua liu oqo, sa da via kana, eda sa via gunu. Ia vakarautaka na kedra na Kalou me ra kana ka gunu nodra ilakolako. Ni vakadeitaka na noda bula ena siga edaidai, na Kalou ena sega vakadua ni biuti keda. E yaco na tikina e 13, sa tukuna kina na Kalou dua na ka, e rua na ka sa ra cakava o ira na Isireli. Dua, era sa biuti au. Tukuna na Kalou, e dua era sa biuti au na mata ni wai bula. Na kena ikarua, era sa lai kelia tale e dua na mata ni wai. E tukuni tiko na kena vosa vakavalagi, era sa lai, they build a cistern. Na kena vosa vakavalagi ya, e dua na cistern, sa sigi tawa rawa kina na wai. Ni tawa na wai sa tukuna tiko na lesoni, sa lu tiko ga. Sa lu tiko ga. Sa sigi dua na veivakalougatataki era sa ciqoma. Au sa via kauta tiko mai vei keda na vakasama oqo vei kedatou e Montgomery. Bose sa oti a kauti tiko mai meda sa mai lolo na yaqona, na tavako, na valenilotu e Montgomery ena loma ni vica na vula tu qo matada. Me tekivu sara ga ni mataka. Au tukuna tiko, e dua na veivakayadrati e via cakava vei keda na Kalou, meda sotava na veigauna vinaka e vakarautaka tiko na Kalou ena loma ni tikotiko qo e Montgomery. Au lako mai, au mai rogoca tiko e dua na veitalanoa me baleta na project, project, project. Yaco mai na dua tale neitou bose na vula sa oti, au se rogoca tiko ga kina project. Ia, Au via mai vakadeitaki keda wale ga na siga ni edaidai. Sa sega ni rawa na veika eda gadreva ena masumasu ga, sa rawa ena lolo kei na masumasu. Kevaka eda vinakata e dua na gauna vou, na imagoqomri ena veisiga ni mataka, sa yaga meda duavata ena veika e vakarautaka tiko na Kalou ki na noda bula. Tukuna tiko na imatai ni ulutaga, na vu ni noqu kaukauwa. O Jisu na vu ni noqu kaukauwa. Ia sa kaci tale tiko na Kalou ena siga ni edaidai. Sa kaci tiko o Jisu na ivurevure ni bula. Leqataki ira tiko na Isireli, baleta qori na nona tamata ga. Vakacava vei kedatou ena siga ni edaidai? Sa ko vakarau tu mo ciqoma na Gone Turaga Jisu me nomu Turaga, me nomu iVakabula? E loma ni vula vou eda sa lako curuma. Sa yaga meda na vakatakatai tiko vakayalo. Sa yaga meda na vakadeitaka tiko na noda bula ena noda ilakolako oqo. Baleta na ilakolako oqo e tekivuna ga na Kalou, ena vakacavara tale ga o koya. Tukuna o Joni na kena wase 4, na tikina e 24, a Yalo na Kalou, ko ira sa via lotu vua, e dodonu mera lotu vakayalo ka vakaidina. Yaca ni Kalou ko Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu, au nuitaka ena vukei keda na Kalou ena rarama ni nona vosa eda sa rogoca rawa ena siga levu edaidai. Kerea meda sa masu. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vosa ni sa vakadeitaki kina ena siga levu nikua. Ni tugana sara kei na dui lema i keimami me rawa ni cina, caucaudre, masima tuituina kei na veivanua keimami lako kina. Mo ni rokovi, mo ni dokai ga kina na Kalou, ena vukumuni Jisu na isoro ka iVakabula. Emeni Jisu. A tini tale ga na noda lotu ena sere sa vakarautaki. Ni oti ga na sere, qai sureta na qase na ivakatawa me na qai tini vei keda ena masu kei na masu ni veivakalougatataki. Sureti keda meda tucake, meda lagasere ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na sere. Vinaka vakalevu na sere. Era kaya beka kina ni sa tawa yaloqu, ni sa tubu ga na ka sa toro ga kina. Vinaka vakalevu na sere. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou, ni ko ni sa taleva tiko ga na neimami bula. Mai vei rau na nomuni tamata, rau vakadewataka vei keimami na nomuni itukutuku, rau sa vosa vakadodonu. Rau sa tea tu ga e lomai keimami na Kalou me keimami sa lesu ka vakanamata tu ga ki vei kemuni. Ni vakalougatataka na nodrau bula kei na nodrau vuvale. Keimami sa masulaka tale ga na Kalou na nodra bula na ivavakoso era sa kalawaca mai ena ilago tabu ni lotu. Vinaka vakalevu Turaga ni mai cava e ono na siga era sa tiko na ikavitu ni siga. Ka ra mai vakavinavinaka vei kemuni, keimami sa vakamalo. Kemuni ga o ni sa tevuna, o ni sa vakavuna tu na neimami mai yavu tu ena nomuni serau. Ni qai vakalougatataka na nodra bula. Keimami sa kerea na nomuni loloma levu na neimami Kalou, na loloma i Jisu na Luvemuni. Kalou levu ni Yalo Tabu, vakasukai keimami na tikina oqo, tiko toka saka tu na neimami bula edaidai, ni mataka kei na veigauna kece ga. Keimami kerea me kakua, ia me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni. Vinaka saka vakalevu.